¿Tigres en el océano? No es lo que piensan. Vamos a sumergirnos en el mundo de los tiburones tigre. Estos increíbles depredadores comen casi cualquier cosa: peces, focas, incluso placas de matrícula. A medida que estos tiburones envejecen, sus rayas características se desvanecen. Y escuchen esto: las tiburonas tigre pueden tener hasta 80 bebés a la vez. Esa es una familia enorme y aletástica. Pero no se dejen engañar por su apariencia genial. Los tiburones tigre son uno de los tiburones más peligrosos para los humanos. Así que, la próxima vez que estén en la playa, mantengan los ojos bien abiertos por este basurero oceánico. Sigan siendo curiosos, manténganse seguros y tal vez dejen las llaves del coche en casa.